Tere tulemast Esna, tere tulemast Esna galeriisse, kirjanduslikule vestlusele Tõnu Õnnepaluga ja mina olen Naia Sakova. Tõnu, sa elasid Esnas, Esna külas või õigemini Esna mõisa lähistel vist 5 või 6 aastat, 2005 kuni 2010. Et kuna me oleme täna siin, siis võib-olla kuidas sa õigupoolest siia üldse sattusid? Kõigepealt tere ka, kellele veel ei ole öelnud. Tere. Et kuidas ma sattusin? Ma tõesti sattusin. Noh, see on pikk ja natukene keerdudega lugu, aga põhimõtteliselt ma tulin Hiiumaalt, ma elasin Hiiumaal ja selle Esna mõisa sellel ajal ostis ära Hannes Tammjärv. Ja tema otsis endale kohta, mitte endale, aga ta tegi seda Rocca al Mare kooli, igasugused mõtted olid mingi looduses õppe ja kõik sellist nagu välibaasi otsis ja ta otsis seda ka Hiiumaalt. Ja kuidagi viisi mina talle vahendasin, aga pakkusin, ma ei mäleta, kuidas me nagu kokku üldse saime, aga Hiiumaal oli ja on siiamaani Ripakil Reigi pastoraat Reigi kiriku juures. Ta ei ole Ripakil, aga ta on tühi ja siis tundus, et miks mitte seal, et see oleks ju väga tore koht ja siis seal sai vaadatud ja käidud, aga sellest ei saanud asja. Ja siis ma kuulsin, et ta on siia Esna hoopiski seda välilaagrit rajamas ja ma ei mäleta ju, ta kutsus siis kuidagi siia vaatama või ma tulin vaatama ja ma tundsin, et mul on vaja ka mingit muutust elus, ma tahan minna mujale ja tulla suurele maale ja peale selle, see oli Järvamaaga, mul on veel oma vana lugu või selline perekonnalugu, mu isa oli pärit siit, mitte siit väga kaugelt, Koeru tagant Vahukülast ja tegelikult, kui ma juba siin olin ja veel seda perekonnalugu natukene uurisin, siis tuli välja, et võib olla, see ei ole kindel, aga võib olla üks, ma ei mäleta, mis ta siis oli, isa vanaema isa näiteks või vanaema isa, mis ta oli, üks Tõno Tõnnov, siis ta vist, ma ei mäleta, kas tal siis oli veel juba perekonna nime igatahes, kellest sai üks Tõno Tõnnov, tema oli vist siin Esna mõisas metsavahiks. Igatahes see isa poolt pere on siit Järvamaalt kõik pärit ja mitte kuskilt mujalt. Aga rohkem sealt ja mitte rohkem sealt ka Järva-Jaani poolt. Ühesõnaga, mul olid sellised juured nii-öelda, kuigi inimesel juuri pole, aga selline päritolu, mis mind ka kuidagi moodi intrigeeris ja huvitas, et mis sellega siis ikka on, sest samas see Järvamaa oli mulle võrdlemisi võõras. Me küll käisime lapsepõlves, seal Vahukülas elas üks vanatädi ja me käisime tema sünnipäevadel, see oli talvel just praegusel ajal umbes. Sõitsime Tuiskas, jäime, väike Moskvits oli, jäime kuskil Anna vahel see lange kinni ja ikka me sinna enamasti jõudsime ja see vanatädi maja seal Vahukülas, see oli minu lapsepõlve selline ainus kui tõeline niisugune maamaja, kus ma sain käia ja see tohutult pakkus mulle nagu fantaasiat ja elamusi ja kõik see peki praadimise lõht seal ja need loomad, tal olid muidugi lehm ja kanad ja nii edasi ja see suur lahmakas selline hämar talumaja suurte pliitide ja ahjudega. Ühesõnaga, see oli ainukene, kuigi mu vanemad mõlemad olid maalt pärit ja ka eri põhjustel neil ei olnud, neil kõik see maa minevik oli kadunud, ära võetud, ema kodukohas oli üldse kaevandus juba Virumaal. Nii et nagu sellist mingit oma vanavanemate kohta ei olnud ja et kuigi see päritolu oli väga selline maalt, siis see vanatädi talu oli ainukene, kus ma lapsepõlves nägin sellist
tõelist maatalu ühesõnaga, siis ma sellest palju unistasin ja mõtlesin, et kuidas mina ka kunagi elan maal ja niisuguses või naasuguses talus. Aga see Järvamaa ise kuidagi, ja see vanatädi, ma ei teagi, millal ta suri, aga igatahes mingist ajast me seal ei käinud enam. Et see täiesti lapsepõlve ja Järvamaa muidu on ju niisugune koht, kus sa lihtsalt sõidad läbi, on selline avarus, lagedus, sõidad Tallinnast Tartu ja vaatad, et mis koht see siis siin on, et see on Eestimaa. Et siin on sellised põllud, siis on kuskil on mingid talud seal põldude taga, kolhoosi keskused, mõtled, inimesed elavad siin. Mis elu nad elavad, mismoodi oleks siin elada, kui ma elaksin siin nende põldude, tuisuse põllu keskel, vaataksin aknast välja. Et ma olen selle üle palju mõelnud. Et natuke see hirmutas või isegi palju, et natukene tundus õudne see kõik. Aga mind sellised õudsed kohad on alati kuidagi tõmmanud. Midagi peab olema õudset, et üldse ühte kohta minna. Ja sa oled elanud väga mitmetes kohtades. Väga mitmetes õudsetes kohtades. Jah, et siin peale Esna veel Hiiumaad sa juba nimetasid, aga siis ka Vilsandil. Ja ka Vilsandi ja ikkagi nagu kui äärmusi nimetada. Aga ega see Hiiumaa oli ka õudne koht. Sellel ajal nüüd on ta nii moes ja Hiiumaa kinnisvara on kole kallis ja sinna hiidlane enam maja osta ei saagi. Aga siis oli ta ikkagi kolgas 85. aastal, kui mina sinna läksin ja veel see Kõpu ots eriti, et kui ma lasin ennast, ülikoolis oli suunamine sellel ajal ju pidi ennast või kõik suunati kuskile. See oli bioloogiaõpetaja? Ma õppisin bioloogiat ja iseendast minust arvati, et tuleb ikka mingi teadlane või midagi sellist peenemat, aga minul oli selleks ajaks juba olid teised plaanid. Ma olen selline püsimatu, ma see teadus enam ei huvitanud. Ja ma teadsin, et ma hoopiski tahan kirjutada ja ma tahan elada just nimelt kuskil kaugel. Ja tegelikult Hiiumaal, sest ma olin käinud viimasel suvel Hiiumaal ja kuidagi see saar oli mind täiesti ära teinud ja võlunud. Nii et ma teadsin, et mina pean sinna minema ja Hiiumaal oli 2 koolikohta pakkudes. Õpetaja kohti oli alati rohkem kui tahtjaid või üsnaga keegi tahtnud tegelikult eriti veel maakooli minna. Kõige jubedam koht oli Obinitsa. See oli nagu selline nali, kuhu iga aasta keegi suunati, kes sealt siis põgenes kuidagi viisi mingite kavalustega. Aga see Obinitsa kool oli ja nüüd on Obinitsa on ju ka igavene kuulus koht ja vahva ja vägev. Aga see kirjutamine tuli sinu juurde Hiiumaal? Ei, ta tuli ikka enne. Ma Hiiumaal läksin juba selle teadmisega, et seal ma hakkan kirjutama või ma jätkan ja see on nagu minu elu. Tegelikult see õpetajaks minek oli lihtsalt vahend, et sinna teisiti ei saanud ja kuskile pidi tööle minema, siis ma lasin ennast suunata, oli Kärdla kool ja Lauka kool. Kärdlasse ma muidugi ei tahtnud, see on linn ja ma ei lähe. Et siis Lauka kool, see suunamiskoosolek oli, siis seal igaüks võis nagu formaalselt oma soovi avaldada, ma tõusin püsti, ütlesin Lauka kool, siis kõik hakkasid naerma, sest Õnnepalu teeb nalja. Tahab Lauka kooli minna, aga ma tahtsin päriselt minna Lauka kooli. Kui kaua sa tegelikult õpetajana töötasid siis? See oli üsna selline lühike karjäär, mingi 2 ja 3 aastat oli see sundsuunamine, aga ma pool aastat varem veel kuidagi ujusin sealt minema omade kavalustega. Et sellest ei saanud suurt asja. Aga võib-olla ma siit sukeldun edasi, sa rääkisid juba ka nendest majadest ja õudsetest kohtadest ja ma tahaksin ühe koha su sellest viimasest raamatust või tegelikult on see selline kogumik. Jah, õieti ta on eelviimane. Eelviimane, tegelikult palk on viimane. Aga siit ühe selle sissejuhatuse või selle päeviku osast ühe lõigukese ette lugeda. Mu ekspeditsioonimeetod. Osta kusagil uues kolkas või muidu imelikus kohas, mis äkki tähtis ja kutsuv tundub, üks vana majaloopudik, maha jäetud maalapp. Hakata seal parandama ja ehitama ja harima. Seada ennast sisse, igaveseks, surmani, surragi. Ja minna edasi. Järgmisse ellu, järgmisse paika. Vahepeal kirjutada üks raamat või paar. Iga koht on mõne ikka andnud. Mõne kohe, mõne tagantjärele. Koht kohe ja koht mälestustes. Elu nüüd ja see, mis ta oli. Mineviku unistused
mis oleks võinud olla. Et siin sa väga ilusti räägid sellest, nendest majade lugudest ja ehitamisest ja siin enne oli ka juttu. Martin rääkis sellest, kuidas te siin Esnas kohtusite ja kuidas sina olid nii-öelda noorte pealinnas siia tulnute jaoks selline nagu kindel paik või kindel turvaline inimene, kes teadis, kuidas asjad käivad, kuidas asjad maal käivad, kelle käest sai nõu nii ehitamise kui ka maaharimise suhtes. Oi, ma küll ei mäleta, et ma kangesti nõu oleksin andnud. Need noored olid ikka ise juba targad kõik. Ja ehitamise suhtes muidugi eriti üldse mitte, sest ma pigem siin õppisin igasugu ehituskunste. Ja see on huvitav, millise tagantjärele teada, millise mulje sa jätad. Ma ennast ise küll mingisuguse verstapostina siin ei tundnud. Ma olin ka selline seikleja tegelikult. Aga jah, ma olin seal selleks ajaks, kui Martin ja Lilian tulid, siis ma olin juba paar aastat olnud seal Esna mõisas ametis, põhiliselt kütjana, aga ameti nimi oli peenem. Major Toomus, ja. Sest nimi peab ikkagi ilus olema ja kui ikkagi mõis ja asi. Ja tegelikult ma mingis mõttes see on siin kõik natuke déjà vu, sellepärast, et seal Esna mõisas ma suures kõrges Major Toomus ametis peale kütmise oli mul ka selline töö, et ma korraldasin niisuguseid kino- ja koogiõhtuid. Iga kuu oli üks, ma mäletan. Et inimesed tulid kokku ja vaatasime mingit filmi ja seal ühesõnaga nagu täna enam vähem. Aga Esnast ja sellest Järvamaal elatud ajast on rida raamatuid küll. Võib-olla see luulepäevik ja kevad ja suvi ja see on võib-olla nii-öelda sel ajal kirjutatud, aga teised Mandala ja Klaasveranda, need on sellised nagu hiljem nii-öelda need kohtmälestustes. Jah, see luulepäevik, kevad ja suvi ja see on tõepoolest kõige vahetum selline otse siin ja päev-päevalt kirja pandud. Peaaegu oleksin ta kaasa võtnud, aga siis ma saan aru, et see päevik hõlmab kevadet, kevadet ja suve ja sügist ka tegelikult, aga mitte talve, seal talve sissekanded puuduvad. Et ei saa lugeda selle päeva, mis oleks näiteks tänast sissekannet sealt lugeda ei saa. Aga see päeviku vormis kirjutamine, ma hüppan nüüd võib-olla juba kirjutamise juurde, et sa kirjutad väga hea meelega just sellises päevikulaadses ja essistlikus vormis, et võib-olla kuidas see on sulle saanud kõige omaseks? Ta on lihtsalt saanud, eks igaüks laulab nagu nokk on loodud ja kuidagi viisi asi on selles, et ma ei oska elada. Ma uurin kogu aeg, et mismoodi siis peaks elama ja püüan õppida. Ja siis ma kuidagi dokumenteerin seda. Ja tuleb välja, et tegelikult on veel inimesi, kes ei oska elada. Ega ma ka ei avalda tavaliselt seda saladust, ma ikka teen näo, et ma kuidagi viisi oskan. Et kui sa seda paned kirja, et siis see võib isegi mõnele inimesele huvi pakkuda. Et otseselt tegelikult ei ole ükski nendest nii-öelda päeviku vormis raamatutest nagu päris siiralt päevik, et ma nüüd dokumenteeringi, panen iga päev kirja. Alati on ikkagi, nad on mõeldud raamatutena. See tähendab, et sa hakkad rääkima millestki. On mingisugune teema, mingi valu, mingisugune mõte, mingi küsimus. Ühesõnaga sa tead juba, mis see nüüd tuleb, et seal tegelikult igal sellel päevikul on ise jutustaja või autor või päevikupidaja või see hääl, kes seal räägib. Et need ei ole, muidugi need on mina ja minu nimi on seal peal ja ma täiesti seda olen nõus omaks võtma, aga minu enda jaoks on alati, et üldse raamat sünniks, peab kõigepealt sündima tema hääl. See hääl, jah. Ma ei kuule hääli tegelikult, tahaks kuulda, aga ma ei kuule. Aga ikkagi, selles mõttes siis kuulen.
et igav oleks kirjutada lihtsalt niimoodi igapäevaselt iseendana või nagu ma ei tea, nagu mingit ameti meili kirjutan või mingeid asju ikkagi seal peab olema mingisugune intriig või mingi asi, keegi tundmatu peab mängus olema, et kirjandus sünniks või et mul endal oleks huvitav. Jah, et siin nii selles viimases sõnas kui ka palgas sa räägid nendest teemonitest, nii headest kui kurjadest, võib-olla, sa rääkisid enne, et peab olema mingi küsimus või et võib-olla see on ka selline üks iselaadi teemon alati, kes võib-olla kutsub dialoogile. Nojah, võib-olla isegi õigem ja otsem oleks öelda, et see ongi alati mingisugune valu või arusaamatus või ikkagi soov millestki aru saada ehk lahti saada. Ühesõnaga see teemon endalt maha raputada. Jah, ma olen ka mõelnud. Jah, see on see, mis ikkagi kirjutama ikkagi panevad mingid tugevad tunded, viha, solvumine, ebaõiglus, arusaamatus, armastus ka vahel. Armastus, lein, kõik nad on seotud. Kõik on seotud. Ja. Ma olen ka mõelnud vahel selle kirjutamise peale, et ta on ikkagi ju, olgugi, et me kirjutame arvutis ju täna ilmselt kõik, ma arvan, või kirjutas sa käsitsi ka? Ei, ma kirjutan arvutis ka. Aga luuletekstid ka? Jah. Ikka. Et ta on ikkagi füüsiline ka kuidagi ja ta on selline ikkagi aeglasem minu meelest kui mõtlemine või selline, et mõte saab nagu kiiremini liikuda, kui sa seda pead hakkama kirja panema, mis tähendab, et sa pead kuidagi seda probleemi või küsimust harutama või vaatama võib-olla rohkemate nurkade alt või mulle tundub, see on ka see üks viis, miks üldse kirjutada või miks ta aitab mingite küsimustega tegeleda teistmoodi? Mina ütleksin, et ma kirjutades, kui ma tõesti ikka kirjutan ja kui joog on sees, siis see on ikkagi nagu otseselt rääkimine. Ma ei mõtle seal mitte midagi. Ma kirjutan lihtsalt otse nagu selle mõtlemise ja sõrmede vahel on täiesti otsene seos ja loomulikult vahepeal ju ei kirjuta ja siis mõtled ja käid ringi mõtled nende asjade peale, aga see otsene, see kirjutamine on ikkagi kuidagi väga, minu jaoks väga selline vahetu tegevus. Seal ma ikka armastan öelda, et kirjanik ei mõtle, mis asja ta mõtleb. Kirjanik kirjutab. Mõtlema hakkad, siis on kaks asja, kas sul ei ole midagi kirjutada, sa oled kuidagi kinni jooksnud või see on vale asi, mida sa kirjutad või niisama ei ole tuju see päev. Et kirjutad, siis kirjutad, seal ei mõtle enam midagi. See valu ja see kannatuse küsimus, et võib-olla mõeldes, mõtlen siin võib-olla selle palga peale kõige rohkem, et kuidas ikkagi siis sellest valust nagu läbi tulla, et see palk on suuresti selline jah, et kuidas ta siin on kirjeldatud ka ikkagi kaotuse lugu, aga ta on ka selline valust läbitulek ja seal on väga selline ilus lause ühe koha peal, mis mind väga kõnetas ka, et kuidas iseendana läbi tulla. Et seal on küsimus sellisest ütleme sügavast sellisest madalseisust või ka siin on ka nimetatud seda depressiooni sõna ja küsimus selles, et kuidas sealt nagu läbi tulla ja samal ajal nagu iseendale truuks jääda või mina saan sellest nii aru, et see on selline kuidas iseendaga nagu ausaks jääda. Nojah, kui
kui sul on raske ja sa oled kehvas seisus, siis sa otsid abi ja kuidagi lahendust. Ja haarad tegelikult iga lahenduse järele, iga õlekõrre järele just nimelt. Aga need võivad ka kergesti olla valed õlekõrred või mis sind ei kanna või mis ei ole tegelikult sulle, igasugused õpetused või ravimid või mis tahes. Tundub ju alati, et teised inimesed oskavad elada ja kuidagi saavad paremini hakkama, et vaatad, et kuidas siis nemad saavad ja mina ei saa. Aga jah, konks selles ongi, et sa saad paraneda, terveks saada, rõõmsaks saada ikkagi ainult iseendana, sellena, kes sa oled ja tegelikult kõigi oma hädade ja puudustega. Ega need lõppude lõpuks kuskil ei kao olemuslikult. Minu arvates me kuidagi õpime nendega toime tulema ja hakkama saama ja võib-olla ennast ja teisi vähem kahjustama, aga põhimõtteliselt ega me nagu oma olemuselt ikkagi ei muutu. Et tegelikult need madalseisud on selline enese tundma õppimise kool, või niimoodi targasti tagantjärele öelda. Muidugi, kui sa oled selles madalseisus, siis sa ei taha sellest midagi kuulda, et see võiks kuidagi kasulik olla või inimene ei taha kannatada loomulikult ja seda ei ole tegelikult ju kellelegi vaja, aga kui see kannatus on, siis ta on ja jah, minu jaoks üks selline vahend või võimalus ongi siis ikkagi olnud püüda kirjutada, kuna see kirjutamine on minu selline viis rääkida ka ja see ei vaja kuulajat hetkel, kui sa kirjutad, sa võid seda teha täiesti üksi. Ja sa võid selles mõttes annab ta päris suure vabadus, sest sa võid rääkida igasugu lollusi. Sa ei pea kartma, et keegi nagu vaatab, et ei tea, ja keegi vaidle vastu ka. Et sa oled täiesti vaba ja võid julgelt kõik ära rääkida. Palju suurem julgustükk on ikkagi ju see, et kui sa ühel hetkel seda käsikirja uuesti loed ja oled valmis taga ikkagi nagu vabaks andma. Ta on küll juba siis nagu võib-olla sinust eemal, eks ju, sest see on ajaliselt ka juba möödas see, millal ta kirjutatud on. Jah, aga ma ei tea, ma tegelikult, ega ma kirjutades üldiselt ei mõtle nende asjade peale, et ei tea, kas seda nüüd ikka võib kirjutada, kui ma tahan ja leian, et seda on vaja kirjutada ja rääkida tähendab, siis ma räägin. Ja see, et kas seda nüüd tasub avaldada, see on veel omaette küsimus. Seal on see asi, et kas see kõik üldse tuli välja. See selgub alati ju alles tagantjärele. Nüüd selle palgaga, selle talvepäevikuga oli tõesti nii, et tol talvel, kui ma seal Vilsandil seda kirjutasin ja siis ta lihtsalt jäi pooleli. Ütleme, lõppude lõpuks ega päevikutel ei olegi ju lõppu. Päevikud pead ja siis enam ei pea ühel hetkel. Ja see ühel päeval see kirjutamine lihtsalt katkes ja siis ta jäi kõrvale ja kuidagi ma teadsin, et see jääbki, et ei ma seda ei avalda, aga arvutis seda jäi ja nüüd tegelikult tänu selle viimase sõna tegemisele ja avaldamisele ja tööle selle kallal sügisel. Et siis ma kuidagi sattusin sellisesse hoogu, et ma hakkasin oma arvutit koristama ja vaatama, mis seal on ja siis tuli see palk mulle ette ja hakkasin lugema ja vaatasin, et ei tea, et midagi seal ikkagi nagu on. Et mis siis, et ta pooleli jäi ja et seal on ka kindlasti seal on ka võib-olla selliseid asju, mida ei oleks vaja avaldada mulle nagu inimesena isiklikult, aga üldiselt on see ongi üks suur vastuolu, et mis on inimesele kasuks, see on kirjandusele kahjuks tihtipeale ja vastupidi. Et
mingis mõttes sa kuidagi õieti sa pead olema nagu mingis mõttes selline lollakas, et sa nagu ei saa aru, et on asjad, millest ei peaks rääkima, sa tahad rääkida ja räägid. No jah, aga siis selle tõttu, et sa neid julged rääkida, seetõttu nad ju ka kõnetavad teist inimest, et see on teisele inimesele või ma ei tea, vähemalt nii mina loen kirjandust, et kirjandus on ju sageli selline tugielus või selline ka lohutaja, suunanäitaja, eeskuju. Nojah, et asi on ju selles, et ega me lõppude lõpuks oleme kohutavalt sarnased, me oleme ka kohutavalt erinevad, aga mingis põhilises ikkagi väga sarnased ja keegi pole siin elus nii hirmus tark. Mingis asjas on tark ja mingis asjas väga rumal ja kõigil on hädad ja probleemid ja kannatused ja kuidagi viisi on nagu lohutav on lugeda neid, et teine on ka loll ja teine ka piinleb ja mõttetute asjade käes, eks ole. Aga sulle see enda nii-öelda puudulikkuse või vigasuse või selle tunnistamine, et mina sellega olen üsna hädas ikka ka, aga et see sulle on tulnud mitte nii raskelt? Ei, no ikka tuleb raskelt, ega tas kergelt ei tule. Aga selles on, kui sa juba lähed sellele rajale, eks selles on ka mingisugune joovastus. Et kui sa juba teed selle Pandora laeka lahti või hakkad nagu välja laduma, et mis ma siis ikka olen ja missugune ja teistsugune. Et see ikkagi vabastab kuidagi viisi ennast ka ja see tundubki, et tähendab, minu meelest ei ole üldse võimalik mingi kirjandus, kui sa ei ole enda vastu alastamatu tegelikult. Aga seda ei saa vägisi teha, et nüüd näitan endale. Ei, see tuleb kuidagi, lihtsalt tuleb ja siis ei ole üldse raske. Ja tagajärgedele sa ei mõtle lihtsalt. Võib-olla ma loen ühe tükikese ka, kuidagi see haakub, mulle tundub siia sellest palgast ja siis sa avastad ennast varemete keskelt, iseenda varemete. Tahtega midagi tehes õnnestubki midagi teha, miski purustada. Ja kui muidu ei saa, eks siis ole seegi hea, sest tükkidest sa päris sama asja enam kokku ei pane. Nii et ikkagi muutus. Ja peamiselt see, et iga kord läheb mõni tükka kaduma, sind jääb vähemaks. Seda sind, mida vaja ei olegi. Selleks, et surra, et mitte jääda üksi. Selline väikese vastuoluga mõte justku, et iseennast tükke kaotada, et võib-olla neid tükke, mida vaja ei ole. Oi jaa, eks me koosne suurelt teolt üleliigsest, mis me oleme elu jooksul korjanud enda külge õppinud ja üleliigsetest teadmistest, arvamustest, ettekujutustest ka iseenda kohta, et Viivi Luigel vist on selline sõna nagu kõrkus, ma ei tea, kas see on sinu sõna, aga mulle tundub ka vahel, et see, kui ma lugesin seda palka, et see on selline kõrkusest nagu lahti saamine natuke. Nojah, ega sellest kõrkusest sa saad sellel teel lahti, et sa saad peksa. Siis teda jääb jälle vähemaks. Aga ta kasvab kergesti jälle. Kasvab tagasi kiiresti. Ma ei tea, mina vaatasin seda Viimane sõna ja mõtlesin, et küll on ikka julge tegu, et panna selline pealkiri raamatule, et kuhu siis minek, et Viimane sõna. Ja sind tabas selle aasta alguses üsna selline, mitte üsna, vaid väga eksistentsiaalne olukord, et olid täitsa pääsesid surmasuust. Oi jaa, see oleks võinud teadagi viimane. Muidugi ta juba enam ei olnud päris viimane, aga ma mõtlesin seda, ja ma teadsin muidugi, et kuidas see paistab ja kõlab, aga seda viimast sõna saab ju mõelda mitut moodi. Et esiteks see, et kuna tegemist on tsitaadi kogumikuga nagu tehniliselt, kuigi sellest pool on niisugune uus jutt, mis ma siin ette kirjutasin, aga et need on mingid kunagi lausutud sõnad
mis keegi teine on veel minu raamatutest välja korjanud, aga et autorile jääb ikkagi, see nagu ta elab, jääb ikka viimane sõna. Ja noh, miks ka mitte, et see... No praakisid siis välja ka tsitaate? Oi jaa, muidugi, ei noh, see Martin kirjastaja, temal oli see idee, aastaid käis mulle peale sellega, et ta tahab teha niisugust tsitaadiraamatut ja tema, noh, ma ise ei oleks olnud võimeline oma raamatutest hakkama neid, ma ei taha neid lugeda ja veel vähem sealt mingeid mõtteteri korjata. Et tema siis neid sealt noppis, see oli suur töö muidugi. Ja neid oli päris palju ja ma sealt, noh, ma ei oska öelda, võib-olla pooled või jätsin. Ja tegin selle mingisuguse järjestuse siis neile ja kuidagi temaatiliselt neid reastasi. Noh, ta oli omamoodi lõpuks päris põnev, niisugune ladumine, see nende ja tegelemine nende kunagiste raamatutega. Et ega see nii halb ei olnudki, aga siis veel selle viimase sõnaga seoses, et tegelikult iga raamatut kirjutad nagu viimast. Absoluutselt. Aga nagu ka uut, nagu esimest? Ühtlasi ka nagu esimest, et ega see endiste tarkus väga ei maksa, et oled ka kirjutanud, no mingi kogemus on muidugi ja oskus võib-olla selline mingi käsitööoskus, aga see ülesanne on täiesti uus, sest ega noh, see vana raamatut ümber kirjuta. Aga samas jah, et seda ei ole võimalik teisiti teha, kui et sa pead tegelikult oma hingekese tagant kõik ära andma. Ei saa midagi varuks jätta. Et noh, seda ma siia ei pane. Mitte selles mõttes, et nüüd kõik mõtted, mis mul peas on, kõik head mõtted, ma panen sinna kirja. Ei, noh, raamatul on ikkagi oma joon ja liin ja mingisugune just nimelt see toon ja hääl, millega räägitakse ja teema. Sa pead nagu iseenda täiesti sinna sisse panema. Sa pead sinna täiesti sisse panema, jah. Ja tegelikult see, noh, seal ei ole midagi keerulist, et ma nüüd jubedalt pingutan ja pressin endast kõik välja. Ei. See pigem, noh, lihtsalt see teadmine, et siin tagasi hoida pole midagi. Ja teiseks see selgub tagantjärele tegelikult, et sa, noh, ikkagi oledki päris tühi ja otsas pärast, kui see raamat valmis on ja ilmub veel koguni. Et kui kirjutamise ajal seda tunnet ei ole, siis on energiat ja kõike, see on ikkagi ka, kirjutamine on ka mingis mõttes selline narkootikum, jah. Aga jah. Aga võib-olla, kui me korra tuleme tagasi nende paikade juurde, et selline rahutus, eks, mida sa oled ise nagu ka öelnud, et mingis mõttes, kas vist sellest, mis ma ettegi lugesin, et selle maja ehitamine, mingi koha ehitamine ja siis sa oled vist isegi öelnud ühes, siin ma lugesin, oli selline, et ehitasin välja omale nagu surivoodi ja siin oligi ka, et surragi seal ja noh, mingis mõttes surre sümboolsetega ühes kohas ja siis minna sealt liikuda edasi, et sul on selline rahutus olnud sees, et nüüd sa oled jõudnud Jõgevale. Nüüd ma olen jõudnud Jõgevale, jah. Et jah, ma isegi selle kohta nagu ei oska midagi arvata. Ise ka iga imestan, et nüüd ma olen siis siin Jõgeval ja siin ma elan ja mulle meeldib seal. Aga see on nagu ka selline võib-olla, ma tahtsin võib-olla tulla selle kodutuse küsimuse juurde, et noh, mitte selline põhimõtteline võib-olla kodutus, et võib-olla ka laiemas mõttes kui ma mõtlen ka selle palga peale, see palk ju viitab, noh, võib-olla on inimesed seda ka lugenud ja teavad sinu lahtiütlemisele sellest kirjaniku palgast. Ja võib-olla, noh, kui ma mõtlesin selle peale, et kas see on ka kuidagi seotud sellise kodutuse küsimusega selles mõttes, et võimatus nagu mitte võimatus kuuluda, eks, et ikkagi see võimatus, et pannakse siin mingisugusesse nagu nii-öelda silt külgi või mingisse purki ja nüüd on nagu valmis, et selline olukord tundub nagu olevat nagu välistatud sinu puhul. No jah, kodutus nüüd ma ei tea, ma tegelikult olen hirmus kodus istuja ja koduarmastaja ja kodu
kodu ehitaja ja kujundaja ja see käib mul kergelt ja ma kodunen kiiresti ka. Kui ma teen ruttu koha, kus ma tean, et ma siin elan, isegi kui ma vähe aega elan, siis ma teen ta ruttu endale koduks. Et kuidagi see on üks toetuspunkt sul peab ikkagi olema. Seda on väga vaja. Aga mis roll? Okay. Nüüd ma mõtlesin ka, et ega siis võib-olla ka mis roll sellel füüsilisel keskkonnal on sinu jaoks kirjutamisel? Seda on väga raske analüüsida, mis roll on millelgi nagu eraldi, et meie elu on kuidagi üks selline suur tervik. Et sealt ei ole võimalik neid elemente niimoodi eraldi välja tuua, et kuidagi muidugi keskkond, ütleme see loodus, mis mu ümber on, laialt öelda, et see on mulle tähtis. Küll, kindlasti. Et kõik need kohad, kuhu ma olen jällegi läinud ja tormanud ühest kohast teise, et ikkagi need kohad on mind kuidagi väga sügavalt võlunud millegagi. Ja kuidagi need see ei ole nii, et ma nüüd võtan nagu, on ka seda olnud, ma olen vahel mõelnud, et kuidagi nagu tahaks kuskil ära minna ja siis ma isegi uurin üle Eesti kinnisvara kuulutusi ja vaatan neid maju ja mõtlen, et kui elaks Valgamaal või üle piiri Lätis veel või siin ja seal, aga see üldiselt see ei ole kunagi töötanud, alati on ikkagi see tee ise viinud mingisugusesse kohta ja siis ma äkki olen leidnud, et siin on nüüd kõik, siin ongi see kosmos, ma olengi keset oma maailma, siin on kõik olemas ja kuna ta on uus, siis see on kõik põnev ja huvitav avastada. Siin Esnas nii samamoodi, et see just need esimesed aastad, see on ju tohutu põnev, kõik see nagu uurid seda ümbrust ja paikkonda ja selle ajalugu ka ja kõik, mis siin on ise ja tegelikult lõppude lõpuks ikkagi ise ennast selle keskel. Et ma arvan, selle sügavam mõte on see, et sa lähed uude kohta, et siis vaadata, missugune ma siin olen. Ja sellest, siis saab sellest jälle kirjutada. Mina olen võib-olla pigem mõelnud seda niimoodi, et üldse liikumine on selline nagu võimalus asjadele teistmoodi vaadata ja nüüd on muidugi üldse pidanud elu natuke ümber vaatama, et varem oli hea, et püüdsid nagu Eestist nagu ära saada, et enda elule teise pilguga vaadata, aga sul on vist ka seda Eestist ära olemise soovi olnud, aga või kui palju seda on olnud? Seda on olnud. See kindlasti nagu sellise põhilise soovina tekkis kusagil nooruses, kui siit ei saanud, tähendab, sai sinna ida poole Venemaale ja igale poole, kus sai ka ja matkatud ja reisitud mingil määral. Aga see oli ikkagi see üks riik, et sellest välja ei saanud, et siis tekkis see mingisugune trots ja igatsus ja soov, et tahaks ka teistsugust näha ja teistsuguseid inimesi ja teistsuguseid kohti ja teistsuguseid ronge ja teistsuguseid rongijaamu, mitte neid Venemaa omi ainult. Et ükskord ma kindlasti lähen ja vaatan ja enne imet, see aeg tuli ja saigi minna ja vaadata. Aga tegelikult on olnud nii, et ma ükskõik kus kas seal Venemaal või Pariisis või kuskil veel 3., 4. kohas, natukene aega ma seal olen ja siis mul tekib tohutu koduigatsus. Et ma olen väga selline kodumaa inimene. Et ja üldiselt nüüd seoses ka igasugu viimaste läbielamistega ma kuidagi tunnen, et ma ei taha kuskile, ma ei taha üldse reisida enam, ma olen väga reisimise vastane. Nii kahju, et kõik, mis räägiti, kui see koroona oli, et nüüd inimesed jäävad vaiksemaks ja enam nad ei lenda nii palju. Ei, juba ma lugesin, Air Baltic teeb suuri plaane ja postab lennukeid juurde, inimesed tahavad jälle reisida ja sõita igasugustele päikesesaartele ja see elu läheb uue hooga käima jälle veel suurema hooga kui enne. Et minu meelest võiks küll rohkem kodus istuda. Mis asja sa reisid? Reisi ise endasse?
ja noh, reis on ju, kui sa lähed uksest välja õue jalutama, jõe äärde, mere äärde, metsa, see on juba reis. See on teistsugune koht ja seal alati on huvitav. Et ma ei tea, ei ole vaja lennata tingimata. See on mingis mõttes nagu, ma arvan, see on ka miski, mida inimesed teevad ikka ja jälle, sellepärast, et seal nagu oleks mingi lubadus, aga mis kunagi ei täitu ja siis sa teed seda uuesti, et aga äkki seekord. Vahepeal unustad ära. Ja vahepeal unustad ära ja kõik ju käivad ja mingis mõttes on see ka muidugi selline sotsiaalne enese tõestus, et sa ikkagi oled inimene, käid ka reisimas ja ei ole mingisugune täielik hädapätakas, kes ei saa reisida. Ja. Et lõppude lõpuks selle reisimise moe ju algatasid Inglise aristokraadid, kellel oli kohutavalt igav, tööd teha nad ei tohtinud ja eks seal oma seal kodumõisas see igavus võis olla täiesti tappev ja siis nad avastasid sellise võimaluse, et saab minna Euroopa peale tuuritama. Ja nendest, sealt tuli siis see turism ja nemad olid need turistid esimesed, aga muidugi see oli ikkagi see reisimine oli ka aeglane, et siis see oli ikkagi aasta või paar või pool aastat või kuidas see tuur siis oli. Ja siis hakkasid seda järelaimama kõigepealt siis rikkad kodanlased ja siis vaesemad kodanlased ja siis nüüd on saanud sellest norm ja juba ka töörahvas peab reisima. Et aga mina mõtlen just, et tegelikult võikski reisida ainult, kui sa tõesti oled rikas. Sul on ikka nii palju raha, et ainult business class, ainult 5 tärni, ainult absoluutne luksus, vaat see on reisimine. See on nagu see päris asi, et see kõik, mis sealt allapoole jääb, see on nagu koopia või selline odav mingisugune väljamüük või odav aseaine sellele päris reisimisele. Et ikka, kui seda ei ole, siis ole kodus ja reisi, ma ei ütle ainult sisekosmoses, aga minu meelest on alati on võimalik seal Jõgeval näiteks väga suur reis, ma olen rongi peale, sõidan Pedja jaama, mis on järgmine jaam Tallinna poole ja matkan sealt kuskile või tulen sealt siis tagasi ja need kohad on mulle veel uued ja juba see väike rongisõit ja rääkimata Tartu või Tallinna sõitmine, see on juba väga suur reis. Et jah. Aga me oleme siin Esna galeriis, mis on pühendunud meisterlikkusele ja ma mõtlesin veel võib-olla lõpetuseks selle teema juurde tulla ja küsida niimoodi, et kuidas, kui sa mõtled, et kas on olnud selliseid nagu teelahkmeid võib-olla sul ka kirjutava inimesena, et kus sa oled pidanud nagu tegema valikuid, et kuidas jääda nagu selle oma professiooni juurde või oma kutsumuse juurde ja mida see on tähendanud? Need teelahkmed on pidevalt ikka ja jälle, et see on minu jaoks on see pidev küsimus, et mis professioon see üldse on ja mis asi mina seal selles nii-öelda professioonis olen, mis asi see on, mida ma teen, kas see see on pidevalt küsimuse all ja see niisuguses asjas nagu kirjutamine, mis on tegelikult rääkimine, mis on midagi meile kõigile absoluutselt omast, me kõik räägime, me väljendame ennast, meil on midagi öelda, me tahame rääkida teisele inimesele, kuidagi endast teada anda. Ja vaat siis nüüd mõni on teinud sellest endale ameti, paneb selle kirja ja müüb veel maha, et mis asi see siis on. Et seal loomulikult on olemas see meisterlikkuse aspekt, mis väga kergesti nagu jääb ka kahe silma vahele või just nimelt, et kuna eriti kunagi oli veel see, et kirjutada üldse oskasid vähesed ja siis veel läks hulk aega enne, kui inimestele hakkas koitma, et nemad mitte ainult, et ta oskab niimoodi oma nime kirjutada ja mingid vajalikud read kuskile ametiraamatusse, vaid et ta võib ka kirjutada raamatu
et seal tõepoolest ei ole mingisugust sellist põhimõttelist barjääri ja igaüks võibki, aga ometi on, noh, kui see ikkagi juba, me räägime kirjandusest, siis see on ikkagi ka kunst ja kunst just selle oskuse mõttes ka. Et seal on esiteks see peab, noh, kuigi me kõik räägime ja meil kõigil on sõnad suus ja peas, on ometi mulle tundub see samamoodi kui muusikaga, et ühtedel on muusikaline kuulmine ja teistel, noh, minul näiteks ei ole eriti mingisugust ja kuidagi see sõnaline kuulmine on ka olemas imelikul kombel. Et kui ma teen raamatu lahti, kellegi raamatu, siis ma kohe näen, kas tal seda on või ei ole. Või noh, see ei ole nagu absoluutne või mitte absoluutne, aga minu jaoks on olemas laused, mida ma saan lugeda ja laused, mida ma ei saa lugeda. Kui seal on niisugused laused, mida ma ei saagi enam üldse raadiot kuulata, sest ega üldse midagi kuulata. Lehti ka lugeda ilmselt? Ei, lugeda ma saan. Seal ma saan jätta vahele ja kuidagi see nagu, ja noh, ma tean juba, mis seal on. Seal ma ei ootagi midagi, aga lugeda ma saan, aga miskipärast see, noh, kuulamine on veel vahetum, et mingeid, ja see võtab nii palju aega ka, mingisuguseid meil on siin tekkinud kaja. Kaja tuleb, jah. Ja minul on pigem olnud see sama kogemus just nagu noh, trükimeediaga, et mul on raskusi lugeda. Aga... Jah, aga kuidagi lugedes sa saad noh, lehte keerata või selle kõrvale panna kergemini, et millegi pärast, jah. Mul on olnud oma elu jooksul väga suur raadiokuulaja üldiselt, noh ikka tihti peale raadio on mänginud, ma olen kuulanud klassikaraadio ja nii ja naa, aga enam nagu peaaegu ei saagi, sest ma kuidagi ei taha neid lauseid kuulata, mida seal räägitakse. Aga võib-olla kuulamise kaudu või siin vist Valgas oli see, see Bachi kuulamine, et kas sul on mõnede raamatutega ka selline ka, et mille järele sa nagu haarad riiulist, kui sul on tuge vaja või sellist lohutust? Oi jaa, on ikka mingid omad sellised kindlad raamatud, mida ma küll olen mõelnud, mida ma olen juba 10 korda lugenud, et nüüd ma need enam kunagi ei loe, aga siis raskel hetkel ikka jälle võtad ja loed. Minul on olnud läbi elu juba on see, noh, neid on rohkem, aga üks väga selline korduv raamat igatahes on olnud François Mauriaci Öö lõpp, ja ka Thérèse d'Esquirou, mis on selle nagu esimene romaan või esimene osa, aga eriti just see Öö lõpp. Et jälle aeg-ajalt ma teda loen. Ja seal on muidugi niisugune asi, et noh, ma ju tean teda peast enam-vähem ja seal justkui mingit uudist ei tohiks olla, aga just nimelt, et seal on alati mingi uudis, sellepärast, et sa loed teda teise inimesena ja seda sa lähedki sealt tegelikult teada saama, mismoodi sa nüüd mõtled teisiti kui eelmine kord. Sa näed noh, täiesti teisi asju seal kui varem ja järelikult sa saad enda kohta jälle midagi uut teada. Aga noh, teistpidi ta on ka puhtalt selline turvalisus, et on nagu tuttav raamat, seal mingeid üllatusi ei tule, et sa kuidagi saad sellisesse turvamaailma minna. Nagu ka mingis mõttes selline kodu. Jah, kirjanduslik kodu. Kirjanduslik kodu, jah. Aga Tõnu, ma väga tänan sind selle vestluse eest. Aitäh, et sa tulid.